sira, hamutuk fali ho ha'u Emerenciana Pinto iha programa editoriál. STL edisaun ohin sei publika notísia oioin, tantu husi notísia rai-laran inklui mós rai-liur. Hanesan mós ita-boot sira hatene katak, oras ne'e Timor-Leste hasoru hela problema boot rua, hanesan impase polítika inklui mós coronavírus, maibé STL kontinua fó atendimentu ba klientes no leitores sira. I maluk sira, hanesan mós ita hatene katak kada loron STL iha programa editoriál ho tópiku ne'ebé mak la hanesan. No edisaun ohin iha loron 19 fulan Maiu, STL hili editoriál ba loron ohin mak Timor-Leste rekupera ona husi COVID-19. Atu hatene kle'an liután kona-ba publikasaun ba loron ohin, iha ona ha'u-nia sorin, ami-nia editór Godino Barros. Mai ita halo diálogu ho nia. Loron di'ak editór, di'ak ka lae? Loron di'ak. Sin, editór bele esplika kle'an liután kona-ba publikasaun ba notísia ohin ne'e, ko'alia kona-ba asuntu saida de'it? Sin, maluk sira, STL ho ohin ho pájina 12, iha pájina haat ka lima maka iha pájina, iha notísia rai-laran, notísia lokál. Iha pájina primeiru, pájina segundu, pájina haat, pájina lima, no mós pájina neen. Pájina hirak ne'e mesak notísia husi rai-laran, atu fornese ba ita-nia leitór sira hodi bele akompaña situasaun sira iha no mós dezenvolvimentu iha ita-nia rai-laran. Iha pájina primeiru nian, iha notísia neen, iha notísia sira ne'ebé relasaun ho ita-nia dinámika polítika sira iha rai-laran, no mós notísia sira seluk-seluk, hanesan COVID-19, problema sira, domina ho problema sira ne'ebé iha ita-nia polítika ne'ebé akontese iha rai-laran. Iha pájina, iha headline ba iha pájina primeiru nian maka líder hemu tua, povu labele lanu. Ne'e mensajen ida husi ita-nia Primeiru-Ministru, hanesan xefe governu, atu fó hanoin katak, hanesan povu, ita hotu hakmatek iha uma, labele mete ba polítika sira ne'ebé oras ne'e la'o iha ita-nia rai-laran. Polítika ne'e husi balideransa sira, sira hatene halo, sira hatene oinsá ba atu fó solusaun. Ne'e mensajen ida tuir ami di'ak liu, ida-ne'e maka ami fó, ami hili hanesan headline ba iha pájina primeiru. Hanesan imajen STL nian ba ohin loron ne'e nian. Além ida-ne'e, iha mós pájina segundu ne'e nian ho headline maka ahi han merkadu Taibesi, inséndiu iha merkadu Taibesi. Ami hili ida-ne'e hanesan headline ba iha pájina segundu, atu hanesan iha interese umana ne'ebé ami atu hatudu ba, atu fó hanoin katak, iha situasaun ida hanesan ne'e ema sofre buat barbarak, maibé mosu tan dezastre boot ida maka inséndiu. Ne'e atu fó mós hanoin ba ita-nia maluk sira, katak tenke kuidadu ho buat sira hanesan ne'e, karik buat ne'e mai husi natureza, eletrisidade nian ka ba, se la problema la'ós ma, la iha buat ida, maibé ke se ema ruma mak hanoin atu estraga sasán sira hanesan ne'e, hanoin didi'ak, tanba fasil bele atu bele halo, atu bele estraga, atu halo ne'e difisil halimar. Ne'e mós iha pájina 4, governu aprezenta lista prizioneiru na'in 219 ba PR atu hetan indultu ba iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio. Ida-ne'e mós importante, ami hili ida-ne'e, hanoin katak família sira ne'ebé mak oras ne'e nia família oras ne'e nia iha hela prizaun karik, oras ne'e hein hela oinsá iha polítika governu nian atu bele hakaman ita-nia família sira ne'ebé iha prizaun, atu bele hetan netik remisaun ou mós indultu ba sira-nia pena ne'ebé sira hetan, bele ba hamutuk fali ho sira, ho sira-nia família, hodi bele hasoru situasaun ida iha ohin loron ne'e nian. Nune'e mós iha pájina 5, MS, enkontru akumula situasaun, halo enkontru de akumula situasaun iha estadu emerjénsia. Ida-ne'e mós, ohin loron depois de estadu emerjénsia, eskola hotu taka, tantu iha husi eskola primária to'o iha universidade taka totalmente tanba kauza ba COVID-19. MS preokupa ho situasaun ne'e, tanba ne'e mós nia hola polítika ida oinsá para atu bele akumula ita-nia estudante sira ne'ebé bele iha uma, maibé bele aprende liuhusi meius sira ne'ebé iha, la aprende iha aula, maibé bele aprende mós iha uma. Ida-ne'e maka Ministériu, saida? Ministériu Ensinu Superiór halo kontratu mós ho ba média sira oinsá ba atu bele fó informasaun, bele mós fó, saida, transfer sira-nia matéria sira-ne'e liuhusi média para atu bele sira, estudante sira iha uma bele mós bele akompaña liuhusi média, hanesan ne'e. Ne'e mós iha pájina 6. Prezidente ra'o apoiu kbiit-laek sira iha Oekusi. Situasaun ida-ne'e presiza povu oras ne'e presiza duni na'i ulun sira-nia tulun. Ita-nia prezidente ra'o hatudu ona dalan ida-ne'e. Ita-nia governu promete daudaun atu mós fó apoiu, ita-nia hosi emprezáriu sira komesa mós tulun daudaun ita-nia maluk sira ne'ebé presiza tebetebes iha situasaun emerjénsia. Ne'ebé ida-ne'e maka notísia ba ohin loron nian iha STL, atu hatene di'ak liu informasaun kona-ba sira-ne'e bele lee iha STL edisaun ohin nian. Sin, editór, ita mós hatene katak iha loron segunda-feira, hanesan mós iha Parlamentu Nasionál ita-nia populasaun sira akompaña nafatin iha live stream husi STL ne'e rasik. Iha ne'ebá mós vise husi Parlamentu Nasionál na'in-rua mós hadau kadeira husi PP nian, maibé la konsege. Iha ita-nia notísia iha halaman ohin rasik mós, iha ne'ebá hatete katak deputadu Koko hadau kadeira PP. Sin, editór bele esplika kle'an liután kona-ba notísia ba loron ohin nian ba ita-nia komunidade sira atu bele hatene kle'an liután. Di'ak, maluk sira, se ita akompaña hotu karik, horisehik, saida mak akontese iha Parlamentu, liuhusi live STL, STL live streaming. Ohin ne'e ita hotu bele hatene saida mak akontese iha Parlamentu Nasionál. Iha duni esforsu balu husi ita-nia deputadu sira, mós husi vise prezidente Parlamentu Nasionál, atu hala'o plenária obrigatóriu, tuir planu ne'ebé sira hala'o atu hala'o iha segunda-feira. Ne'ebé planu ne'e la konsege akontese, tanba iha mós, saida, iha mós esforsu mós hosi ita parte hosi bankada CNLT nian, hanesan oinsá atu bele impede, tanba ajenda ida-ne'e la liu husi ninia prosedura, prosedura ne'e tuir, sira la liu husi prosedimentu legál sira iha Parlamentu, tuir regras katak, regras atau rejimentu katak atu halo sesaun plenária ne'e tenke vise sira bainhira atu prezide meza atu hodi hala'o sesaun plenária ne'e tenke liuhusi autorizasaun husi Prezidente Parlamentu Nasionál. No kazu, Prezidente Parlamentu iha ninia impedimentu ruma. Maibé realidade, saida mak sira atu halo, husi ba Vise-Prezidente Parlamentu na'in-rua la liuhusi ninia prosedimentu sira-ne'e, tanba ne'e maka CNLT koko para atu impede, loos duni, horisehik iha duni problema uitoan iha Parlamentu Nasionál Uma Fukun ne'ebá. Ita-nia deputadu sira hosi bankada CNLT, bankada Fretilin, bankada PLP, KHUNTO, mós bankada ki'ik sira seluk, sira koko, i halo sira halo duni distúrbiu uitoan iha ne'ebá, maibé ne'e iha país demokrátiku, situasaun buat problema sira hanesan ne'e, ne'e la'o, ne'e normál. Ne'e natureza demokrasia ninian, ita-nian bele dehan katak sei di'ak liu. Se ita kompara iha país sira seluk hanesan iha Japaun, iha Koreia, iha Rúsia, iha Áfrika rai, país sira Áfrika sira ne'ebá ne'e, deputadu sira ultrapasa ida-ne'e. Ultrapasa demokrasia dalam hamosu violénsia iha ne'ebá, iha mesi iha ita-nia iha ba, sila, problema ida maka katak deputadu sira hanesan reprezentante povu iha ne'ebá, tantu deputadu sira iha razaun atu bele justifika buat sira ne'ebé sira halo, maibé buat ida ne'ebé maka presiza ita fó hanoin katak aktu sira ne'ebé akontese hanesan horiseik ne'e estraga ona imajen Timor-Leste ninian. Rai pedasuk ida-ne'e ema hodi ruin ho raan mak sosa. Ema la hatene hira mak lakon sira-nia rikusoin, hira mak lakon nia vida hodi hetan nasaun ida ho nia bandeira RDTL, ho nia bandeira, ho nia títulu RDTL. Nasaun rai pedasuk ida-ne'e, ema la hatene, mundu la tomak la hatene. Maibé liuhusi ita-nia luta ba libertasaun, liuhusi ita-nia matenek, ita-nia estratéjia polítika, husi ita-nia lideransa sira hanesan Xanana Gusmão, hanesan Ramos Horta, mundu tomak koñese, buka hatene rai pedasuk ida-ne'e loos iha ne'ebé. Na realidade sei katak rai país boot ninia leet, país boot hanesan Indonézia, Austrália, i mundu koñese Timor liuhusi ita-nia aktu polítiku sira ne'ebé luta, hodi liuhusi luta ba libertasaun nasionál. País ne'e naran morin tebes, depois ita ukun an, liuhusi asaun sira ne'ebé ita-nia, asaun karidade sira ne'ebé ita-nia líder sira halo, konsege hamorin di'ak liután ita-nia nasaun ida-ne'e, maibé ho aktu sira hanesan horiseik ne'e bele estraga ita-nia país ida-ne'e. Belun Emerenciana, Sin, editór, hanesan mós ohin editór esplika buat barak tiha ona, iha ita-nia notísia iha pájina oin nafatin mós hateten katak Prezidente Parlamentu Nasionál na'in-rua viola Konstituisaun. I iha mós pájina oin nafatin hateten katak Parlamentu Nasionál hanesan kompañia unipessoal CNRT nian. Se ita-boot bele esplika loos to'ok notísia ida-ne'e. Ne'e espresaun, ne'e sira deputadu sira depois haltasaun sira ida fó ninia razaun ba hodi fó justifika buat sira-ne'e. Baze legál maka iha ne'ebá oinsá, ne'ebé mak ida fó nia razaun, prezidente mós fó nia razaun, deputadu sira fó nia razaun, hodi bele justifika saida mak akontese iha Parlamentu Nasionál. Se ita hanesan sidadaun, deputadu sira mós sidadaun, sira mak halo lei, sira mak tenke kumpre lei, lei sira mak iha, sira hotu tenke la'o tuir lei ida-ne'e. Labele hamosu buat ida, sai hanesan prezidente ida, depois aban-bainrua ita hatudu ba ita-nia jerasaun sira mai hodi bele la'o tuir buat hahalok aat sira mak dala ruma bele estraga país sira ne'ebé, país sira ne'ebé ita sosa ho ruin ho raan. Ita haree husi notísia ida-ne'e katak deputadu sira, prezidente Parlamentu dehan katak ida-ne'e viola konstitusionál, viola, vise-prezidente ne'e viola tanba la iha autorizasaun, maibé sira hakarak bele atu halo plenáriu, mós obriga parte balu funsionáriu sira hodi halo, atu halo prepara sesaun sira iha ne'ebá. Buat sira hotu iha ne'ebá, no la'o ko sira hotu iha ne'ebá, buat sira iha ninia regras. Hanesan deputadu sira mak hatene muito bem oinsá bele atu buat sira-ne'e, oinsá bele atu la'o tuir nia fatin, atu bele labele mosu problema sira hanesan horisehik. Sin, editór. Hanesan mós ohin ita hateten buat barak ona, i ha'u tama fali ba iha publikasaun ba notísia loron ohin nian. Ha'u husi pájina primeiru to'o iha pájina ikus tanba saida mak editór sira deside headline ba edisaun ohin maka líder hemu tua, povu labele lanu. Sin, belun, sin, Hanesan ohin ha'u fó, ha'u hatete tiha ona katak ne'e mensajen ida mai husi ita-nia Primeiru rasik relasiona ho situasaun sira ne'ebé akontese iha rai-laran. Iha situasaun hanesan ne'e, ema bele aproveita. Liuliu ita-nia bele povu sira, ita rasik hanesan povu dala ruma la tau ita-nia an. Ita mós bele mete ba iha problema sira hodi kria problema iha komunidade leet. Ida-ne'e maka mensajen husi ita-nia Primeiru-Ministru katak husik líder sira maka sei buka solusaun ba sira-nia problema. Ita hanesan povu bele di'ak liu hakmatek, iha ida-idak nia uma, buka servisu, halo servisu ne'ebé bele fó benefísiu ba ita-nia an, duké ita bá mete polítika, esperiénsia hatudu katak líder sira bele hemu tua, sira bele lanu, mais sira iha kotuk di'ak hela. Ne'ebé ita labele mete, kuandu sira di'ak malu, ita iha kotuk, ita hemu tua, ita mak lanu, ita mak na oras ida polísia lori ita bá tau iha sela ne'ebá, lori ita bá komarka, kuandu ita halo violénsia, ne'ebé líder sira nafatin di'ak malu, sira, tanba sira-nia, ne'e polítika ne'e, tanba polítika mak ne'e duni, ne'e sira-nia servisu, sira-nia polítika ne'e la'ós de'it atu buka oinsá atu fó di'ak ba povu, halo lori rai ne'e ba oin liuhusi dezenvolvimentu, maibé sira mós polítika oinsá maka atu bele hetan ukun. Ema hanesan aktu sira hanesan horiseik ne'e, mós parte ida oinsá atu defende, mós atu hadau ukun. Ne'ebé ne'e lideransa sira-nia polítika la'ós povu ki'ik sira-nia. Sin, perguntas ikus ba editór. Ita-boot mós bele esplika kle'an liután kona-ba programa editoriál ba ohin ne'e, ita-boot sira hili tópiku saida de'it? Sin, editoriál hanesan vizaun STL ohin nian maka Timor-Leste livre ona ou hakat liután hosi COVID-19. Maluk sira, ita hasoru dezastre boot ida iha mundu, la'ós Timor-Leste de'it, iha mós mundu, ita kona hotu, hetan afetadu hotu ba iha COVID-19, maibé ita konsege ultrapasa ona situasaun ida-ne'e, tuir husi Sentru Integrasaun Jestaun Krize nian katak ita Timor-Leste livre ona hosi COVID-19, signifika Timor-Leste bele ultrapasa ameasa boot ida ne'ebé hanesan inimigu karik ita labele haree, konsege ultrapasa ida-ne'e. Ne'e merese para ita atu bele agradese ba Aman Maromak, agradese mós ba ita-nia governu, ba ita, ba mós ba ekipa ida ne'ebé servisu maka'as durante fulan hirak nia laran hodi bele salva povu ida-ne'e husi ameasa COVID-19 ne'e nian. Ne'e la'ós vizaun STL nian katak COVID-19 sei, ne'e la'ós hotu ona, mezmu hanesan ne'e la'ós hotu ona, maibé ita sei nafatin kuidadu oinsá bele moris labele oho timoroan sira ne'e ba moris sira-ne'e. Oke, di'ak, obrigadu, editór ne'ebé mak dada lia ona ho ha'u iha programa editoriál ba edisaun ohin. Maluk sira, ida-ne'e de'it mak programa editoriál ba edisaun ohin. Atu hatene kle'an liután kona-ba publikasaun no editoriál, keta haluha akompaña nafatin STL TV iha tuku 6 liu minutu 30, no akompaña mós live stream husi STL online kada oras. Antes atu hasesan husi estúdiu, ha'u lori ekipa nia naran hato'o obrigada no loron di'ak.